so díobh seo an obair le haig an uchtach tá méid míú rih ré, so cloch den 8.5 ceiste seachtaigh an ceann dearnach, so is féidir lein just a rá tíorgur an spota go bhfuil sé chuna bheith beáin níos dacra ná na cín níos slua a bhd níos dacra, I suppose. Chun gléas áirithe dhéanamh to make a particular tool. Cuirtar chóin mhór lasféir. So this is a cone. So upper grammar fechan ar seo go tuairí héiseach fach sé mar sin. Go bacht, so it's exactly put on top of it. Mar léir idir sa léróid. 6 centimeter atá ina an lasféir. Okay, so níl sé sin scríte. So scríb é ar an léróid. So that's 6. Agus níl sé mar an trastos is ga é atá ein. 6 centimeter atá an ga. Agus is é 15 centimeter omláin an gléis. Okay, so deargur an spotanéis is féidling rá, well, de bhór gur bé sin an ga comma is é sin 6 centimeter. So an sin gar an 6 centimeter an 15 agus dheoig tú an irda seo níl mé chun éiscríomh dit. So sin Ceist an áit a tain daoine mí cheart really an tús. Agus is má lumsa just a bheith ag líoneisteach. Okay, má sé má fuair an irda le haig cón de go ná even fiú rih dom an ceist léamh. Sé sin 6 centimeter má fuair an irda cad é an L úsáid teoirn Pythagoras. Okay, so an taobh agáin chom leis an le sim an dá taobh sim carnóg an dá taobh eile. So scríb sin agus rís díorgur an spota le sin a scríb sios agus leis na firmly seo scríb sios tá pass mark agat in san ceist seo. So bígus mé sin is nós má é. Scríb sios irda an chón. Okay, so is féidir ling sin dhéanamh. Agus bhíh sin rih Toirt an chón, so bíh scríb 3 pi or carna h níl sin rud donna. Rih Toirt an lasféir. Okay, Toirt lasféir. I dúirmí pi sa feic sús an firmlin le haig an le haig an sféir and then rine ar dó, so sféir, Toirt sféir, roint ar dó. Okay, so má tá 4 haar 3 pi or cúbathe agat, beag 2 haar 3 pi or cúbathe agat le haig Toirt sféir. Okay, and scríb é I dúirmí pi, so mar haspáil mé in sna ceisna eile seo in an freigra dúirmí pi, so aber go bhfuair tú nóca pi, sin é an freigra I dúirmí pi, brú ar S go dtí agus sin fáin tú an freigra I dó 2.7 etc. centimeter carnathe, but an seo just I dúirmí pi ná brú S go dtí agus fáin tú an freigra. Okay, inis agus mar gandáid caiig tú an cnapa pi úsáidir de ormháin sin é dhéanamh, come on. Ná úscar, ná buin úsáid as ein gar vastcon, so má dearan siad an seo in ein ceist is gan an dearan siad, okay, warranta dearan siad buin úsáid as 3.1 no, like tá sin an slí bhfuil an leir seo sean aisinta beáin in san pápéirí tá si géirí just really na freigra is crinne gur féidir leat, so teigi dahí an cnapa pi úsáid ar de ormháin. Okay, cuid a trí. Slán é seo a leannas mar cóhheas as a ratio. It's an irma simply that in the simplest form. Okay, so cílíonn sé sin má tá 4 I gcóhheas 6, níl sé sin sa firma simply caiig tú iad a roint. So dóisteach 4, dóisteach 6. So bheadh sé sin mar an slí is simply. Níl 4 I gcóhheas 6 sa firma is simply. Okay, caiig tú iad a roint go dtí nach féidir leat. Go dtí nach bhfuil ein factor cumónta go heile. So Toirt an chón, Toirt an lasféir. So scríomh Toirt an chón. Toirt an chón. Makes me feel an ófada. Agus an sin Toirt an lasféir. Agus leanaraig ag roint go dtí go fáin tú slán iver bhhain an seo go bhfuil slán eile. Slán iver eile an sin. Okay, agus fág I dúirmí pi iad, so beidir seans má go méid sé beidir 24 pi an seo I go bhfuil le 20 pi. So an rud a dhéanann tú an sin na roinn gach taobhar an rud céine go dtí nach féidir leat a roint. Beidh tú roint gach taobhar pi an seo agus a roint gach taobhar pi an sin, so an sin beidh 24 I go bhfuil 20. Roinn gach taobhar 2 nó 4 nó an factor chuideann is irde go féidir leat a aithint. Okay, so sin é an obair bhaile le haig an nocht.